Oris boy, halika dito. Puti, mami cutie. Break time ni Dadang eh. Miniredy ako sa inyo oh. Halika kayo. Oh, break time ni Dadang. Asan si ano? Oris boy. Kaya muna kayo. Oh, ito na. Dali. Mimix ko lang to. Mimix ko lang Oris boy. Gutom na sila guys. Mimix ko lang to. May ano oh. Karning manok. Karning baboy. Sa kanin. Haluin ko lang Oris boy. O dali. Mimix ko lang. Gutom na sila. Gutom na ikaw, Mami Cutie? Ha? Mami Cutie, ay gutom na raw siya. Si Puti, gutom na din. Tara. Dali na. Oh. Oh, Puti. Sa dulo ka, Orange Boy, sa dulo. Doon sa dulo. Oh. Ito sa'yo. Sarap naman yan. Sarap yung Orange Boy. Oh, Mami Cutie. Banat. Ito Puti. Kain ka madami Puti. Oh, bilis. Sarap naman yan. Okay na. Ubus oh. Ubusin yan ha, Orange Boy. Mami Cutie, ubusin yan. Puti.